Төртінші қысым. Сіздің атты қашыныңыз болды мән дәйлі? Ахалия соғық күліп қойғандан кейін шындық деді. Оның бұл халтыны көріп, елілі қиялымдан өткізгенлерім бешімге келіп, башқыланың алдыды рәсва болдығандай, әтрапымдікілерге қарап, хыжылдықтың ернің тегі кіріп кеткедек болып, путларым жақылдап, титіреп, тізлерім бір-бірге соқылышқа башынды. Болады, болмаса ма болай? Алияның арамыздікі сүкітіні бұсып етқан бұл сөздер білін, тәң жансызлышып кеткен пұт қолымға ғайыптың күшінің әткегендек, қайтының өзімді депіп, татырып кеткен чырайымны Алияның көріп кілшіде әнсіреп, зорығы тәбәссім қылып, оның сөзінің ақырды күттім. Бірақ бір шартым ба, қошылам сізген? Қанда шартыңыз бас әте өрің, чоқым орындашқы тершіме. Алияның мақұл жауабыны аңлашқа тәқәзі болып, шартын ойлашмай тұрыпла мақұллық білдіріп әттім. Ака, менің шартым сізгі сәл еғір келіші мүмкін. Шындақтымы сізгі бұл шартым бүй көнісіңіз, мән тәлпіңізді орын деямаймын. Деді Алия, кичек тәнеметкендік. Қанда шартыңыз осы дәвірім. Мән де ек оса қарзеліп осым орындаймын. Алия сөзімді аңлаш білен қақақлап күліп кетті. Сіз мені көп пұл талап қылды деп ойлап қалған оқшымамсыз, қаталышыпсыз. Менің талап қылдығаным басқа бір нәрсе. Ондақта сіздің шартыңыз? Менің шартым, сіз қылышны қалысыңыз, ең дайын асан қалымысыңыз, тағы өткештің ме еғір бір еш? Алия чырайымдығы гөңгірашыны ешмекші болғандай сөз башылды. Оның сөз башлаштың авалқы чырай ипадесідің ұзақ бір екай сөзләшкі тәмшіл батқан нәқ қылатты. Мән авал баштың сөзләй, сіз зәнсіп аңлаңа? Аңлап болып ең ипадыңызды білдірің? Мән бешімнің аңыштым. Алия сөзін дауымлаштырды. Бұл ішіні Михрай Ачам еңілі қызметкі чыққанға қыладың башлап сөзләшкі тоғыр келіду. Шу чақлады сіләдейқ тойқымыған, меніңмі үрімчігі кәгінімге аңчы ұзын болмыған. Шу вақытлада Михрай Ачам идарымызға орылышып ішқ түшті. Оның латапты, чырай тұрқы, мидяс характерінің еқімліқы идарымызға чон кичік әрі айыл әммәйләнің қайырлықыны қызғайды. Михрай Ачам кәген түнчі күніла оның лайықы бар юқлықы, тойқаған қымғалықы тоғырысығы талаш татышла идарымызны бір алды. Шу күні кәш мән тазлық қылып астам, сіз маңа қарап тәбәсім білен келіп, бүгін ішқы шүкен Михрай деген қызның ішқанысыны білесіз мұл деп сұрыдыңыз. Елімі есімді. Шу вақытта мән сізнің суалыңызға жауап беремей, даң қайтып тұрып қаған едім. Шу чағды сіз білмісіңіз ішқысы жоқ сыңлым, деп кетмекші болған чағдыла, андын өзімді оңышап, Михрай ачаның ішқанысыны көрсетіп қойған едім. Сіз білмісіңіз керек, сіздің маңа қарап келген чағдығы шу тәбәссіміңіз білен, мен көңілім құмарланғандай, шуныңдан кейін көз алдымдың сымайыңыз кетмес болды. Интайым қиналдым. Әр қатан Михрай ачаны іздеп келген чағдырыңызда, ирақтан келіватқан сымайыңызға қарап тұрып кетемін. Сіз кеткіше қолым ішқымы бамайды. Сіздің маңа бір қайтым қарап қойыштырыңыз мұ, мен үшін ең тайын зор бәхіт әм қойшалық тәк белінді. Кеч күнді сіздің шу тәбәсіміңізді әсіліп ұқы емаймен. Сізгі көңімді ұзар қылыш қапетін амаймен. Чүнкі сіздің еніңізді әмі жәді лайықатық болған Михрай Ачам бар. Бірақ үрекі тұташқан отыны өшкен дегенге өтіргілі болмайды екен. Қиналдым, иығылдым, қақшыдым. Лекен ішімдің тешімгі чықырышқы жүрет қыламыдым. Кейін бір телевизия театрдегі өзі яқшы көрдіған адым үшін ғайатыны бейғышлап, оның сөйгіні білен бірге болышқы юл ечіп бәген вәқәлікні көйгенден кен, мен сіздің бақтыңызды көрішіні өз қошалықын деп белешке бәл бағылыдым. Әр қатын Михрай Ачам ішқанла бірге болғандегі қошал тұрқанланы көрген жеғымда қалбым ентайын ачық тұйғылағы жүмініп кедіду. Лекен ені өзімге әнер ақамның күлкісінің көріш сының бәқтің алия деп тәсәлі беріп келдім. Ішқанла тойқылған шу күнгі азабымның тілімден тәсвірлеймеймен. Лекен шынан еңген қалбымды аз болсымы вазгеч тұйғысы ойғынып азаптарым азырақ еңгілігендек тұйғуды болдым. Әмі Михрай Ачам өз беріп атқан өзгірішілерін көгенден кен сізгі болған естайшылық тұйықсыз үйіркімді өтер әдап қаған отланы қайды яндырды. Мен ішкенланың мәңгі бәқтілік болышыңланы арзу қылаттым. Бірақ Михрай Ачамның сізіні алдап башқы бір әрбілен оғырлықша ала қылыш бүйіргерлікіні сізіп қағаннен кен оныңғы болған ғазіпім күчейді.
Sizdek bir layiqatlik er kişi, onundek bir olu köngül ayalı bilen bir öyde yaşsa, acibansızgı ubal kılgandek bulmamdı. Mən bu xuddi sizgı oxşayışla Mihray acamın bak bub çıxışına arzu qıladdım. Rax körü vatqalarım, anlıqalarım, onun sizgı satqılı qılı vatqalıqını indayın röyşen ispatla berib, meni onun paklıqağı işinizgı amansız qoyuvadıdı o aka. Көп сөзләп кеттем. Бәлкем сез мине нита ал икән, маңа ириш өчен Михраев төхмәт кылып аткан булышы мөмкин дип уйлап калышыгыз мөмкин. Бирок әмели әхвалла һәм гумани нуктала маңа караганда сезгә бәкәрәк айдан. Минең ми шартым бәкле атты. Мен хәзерла Михраев аҗамдан аҗиришип минең янымга киләсез димәймен. Як рәсми юсында арлышыбыз димәймен. Сезнең пулыгызның да маңа кереге юк. Фақат хакыйкый әхвалы айдаңлашып, Михрай ачамдан улас кетишкә тугры кип калса, мен беренче булып ойлыш баксыңыз керәймен. Минең шартым мошинчилек адди. Мен бер адди сахралык. Бәлкем мине яратмаслыгыңыз, төзек оқымаган дип Михрайда көңлемне түшенәмәйди дип карашыгыз мөмкин. Ләкин шуны билеп калыңки, өзем сахралык булсам, мәдәният сәвием төгән булсам, мендә гөһәргемне итегиш кылып булмайдыган пакыз калып ба. Gep söz hem aql idrakımı az bolsa mı ilmiylik ba. Gerçi bazı cihetlerde Mihray acamğa yetişemesem mi onun oxşaş qılış üçün çoqum tirişimə. Qızının sözləri ayıqlaşqandan kən aramızda sükut bastı. Acaba o öz aytqandak Mihray işkimizni görəlməy onun bəzi töhmətlərini oylığandı. Ya. Onun sözlərinə qarsam bunda qamasdı. Onun üstiga onun aytqanları mənim görgənlərim bilan oxşaş. O, Mihray'nın telefon sözleşkinini anlamagan bolsa, menin bir keçi öyü kirmegenligimni qandaq bilib. Ajabmi qiyin bir mesele oldu ama. Onunla maqul dey. Maqul dey desem, men de onunla nisbeten azıraq mı muhabbet duygusu. Yok dey desem, onun yardımına ihtiyacım var. Zadı qandaq isem bula. Şu hiyalla bilen, yeni oyunun bir kış kararı gelip, Менин жооп беришимди түткүз менен күтүп аткан Алияга карап. Алия, мен сизни растында өз сиңимде көрөттүм. Бу кептериңизди аңлагандан кийин дам аллакка эмне деп жооп беришимди билемей отурам. Мен эртегиче жакшыраак ойлогондон кийин аны сизге жооп кайтара алам деп арамыздагы сүкүттү ахырлаштырдым. Алия мо кошулдуганлыгын билдиргенден кийин мен унун менен кошулушуп İş oranımı karabildim. Ahır çıkmaz hıyalla, birden Mihray göz aldığımı kese, birden Aliye'nin sözleri kulak dövümde yanıram. Kılgay işimden tayini yok oluturup, her günü iş yığılgan vaxtımdan bir işki saat keçikip dükkanını takıp, öyge karabildim. Makul desem bulama. Ondak desem, Mihray bile acırışıp kesem, çıraydın hiç şükmaydıqallık çıkıp durgan bu kız bilen toy kılışımı doğru kıldım. Yok dey desem, Mihray'ın azaplaşı için onun da mi yakışarak hemkarım yok. Acaba o rastlığı mağın erişi için Mihray'ın usulünü yalgan yaldak söz tokuvatkan mıdır ya? Oldula. Bugün Mihray bile oblarak paranış bakay. Çöndürüşlerini bir anlat bakay. Eğer çöndürüşlerim beni kayıl kılanmışsa, ondan aliyen oylayacak. Kadırma şıkıyla bilen bizden üyümüz var. Oltıraq rayonun alığa qandaq kilip qağınlıqımdan tuymaylı qaldı ben. Közüm tuyuqsızla qays gündeki qara maşindin tüşüp, maşindeki ərgi qarab külüp durup, qol pulağını tatqan ayalım, Mihrayğı tüşüp bilen bedellerim ğazaptın titirəp getdi. Xəp toxtapdı o Mihray. Ğazıbımını basanmay, udullu Mihray'nın yeniği berib, hesablaşmaqçı boldum. Bıraq, mən berib boğuca, Mihray dervazdan kirip gitti. Kar maşina birden türüp etkendin ki kozgılıp menışkı temşeldi. Toxtattı o Mihray. Aval aşnağımın kimlikini enikmay. Andik gelip sen bile hesablaşay. Tuyuksuz gegen bu oy bilen tan man yıkılı yerde kıra saplap durgan bir maşina çıkıp aldığımızdaki kar maşinağı ağışıp menimden buyruk begendin ki kar maşindeki erinin kendini ağışıp yürüp gitti. Xəb toxtabdı o əbləq. Bu küllərin ayaqlaşıqım azlı qaldıq o. Sən bügürlə tutulub hesab almaydıqan bolsam. Xəqnin xotunun maşinisiqi iləb, oyun tüp yüz qandaq bıldıqanlıqını səl türüplə beləb qalsan. Xiyal kəptərlərim pərbaz qılmaqda.
Eliqi er bilen xiyallarım arqılıq körüşüp, isabat kılmaqdı mən. Tüşe maşinanda bu əbləq. Sen beni koldun işkenmeydiğin yumuşak başı görüp qağa oxşumam sən. Sen Mikray'nın eri qo. Meni nədin tip aldın, toxtap da san tüşendirey. Meni xalq alam aldıdır rəsva qımma. O er ayaqlarımı yıqılıp, yıqılap yalınmaqda. O yalıqansır menin gəzbim örüləp taşmaqda. Öle əbləq. Tuyuqsızlı yançıqımdı saqlap kilvatqan, qolğun kesilğan kiçik qadam tıraşını qolum qaldım da, eliq ərinin qosqığa küçəp sancıdım. Etilip çıqqan qip qızılqan, yüzlerimi çaçırdı. Qallanın çaçırışıdın çöçüp, xiyaldın oyğınıp, yüzlerimi seylap, uf dəb eğir kiçik denev etkendikin, aldımdaki qarmaşını qarap, qurut dək lüm-lüm nemikən qıbı ol, nərini yaxşı görüp qalğan sən Mikray onan dəb, kutuldap oyğan nekin, yana xiyalıq əraq oldu. Mana, natuluş ergim yetişip aldım. O maşinistin üstü. Ben onun yanına berip, boyak kiler günün olsa, hakkının kutunda ananın hakkı var mı? Degenimce, onun yakısını tatıp, bir muş saldım. Nim demekçi sen? Bestilik gelgen er, mana karap, gazep bile edildi. Tekin beni uruğudek buldun mu? O soyma. Bir kutumun ödüstün çıkalmağı alınga, nemengi yoğancılık kılsa, aldım desem, ağızdan çıkalmadı kensen, ben razı kılıp koyu etim ha. He, gipin var mı noci? Közüm getekken, kattık bir moşunun zerbisinin hoşumla tepip, közlerimi sildim. Hudağa şükür. Sağ durup da. Hudu hiyalımda yüzbege işla, emeliyeti bolu atkan dek. Ben, helikı erinin sözleri bilen, halayıqnın alıdır esva bulgun dek, şopırgı bir çarla çıkarak koygan neken, misilde, velisipittek, asta gitilken kara maşine karap koyup, üzümle onuş aldım. O maşinde ayağlanma okusmam da yine? Yok, kanda değilse? Şopırının bilgenlikle etkan sözlerden sel ciddi ilişip kaldım. Başka şey yok, ızıgı çüşkün onlar karap, şundak mikin deymen go. Adette bizdeki şopırlar bunda ahvalda köpüştür aydıdan la. Kandağı ıqbalan deysle? Layıkıdan gümallanğan kız jigitle, könlüge şek tüşken er ayallarının bir-birini küzdüp, ızgı tüşlerine deymem bu. Mündaq dağın. Mən teki bunda kışlarını kino oladılı barcıq dəp diken mən. Emeliyettim uşurap durdu dağın ha? Öz beşimi kilo atkan gülpətləni, şopırının sizip kılçıdan qoqup, onun sözlerine heyran bulup atkan kıyafette, şundak dep koşumamda durdum. Karan, o adam maşinisini toktattı. Şopırının şundak deyişine kar maşinden 40 yaşlarının karşısına alınan, çaşlarının aldı çüşüp, pişanız içilip kalan, dıkmaktan bir er çüşüp, bir derbaz derip karapına aldı. Ben bilmem, bu yerde bir yesli var, onunla devamlı akşamdık ya. O çıkış saklap duraydı. Dedim ben şopırdan çırayığım karayanmay durum. Hüddü başka tarafı karsam mı? Elik er çıkıpla gayip olup getirdiğim dek. Dervazdın gözümünü üzmey karap durdum. Karama hani o çıktı. Yendik balı soğuşmamda. Dervazdın 5 yaşla etrafındaki bir oğul balını götürüp erkilet keş çıkıp atkan erge karap şopırga kördüm diyen dek beşimle danıştık koygan dekken. Buldu. Maşiyada toxtataylı. Emde meni bayakege yerimizge apırıp koysanlar bulundu. Dedim. Buludu. Şopur maşinini keynik kaydırıp mandı. Xiyal kepterlerim yeni sama pervazını başlavetti. Mikrayim. Aşu kalampay erinin kaysı cayları menden artık. Onun sen yaktırıp kağıdık nerba. Toğra. Maşinisi. Puluba. Şundak mı? Bırak sen burun bana pul malı kızıkmaydı kallıkın ne? Bağırlık muhabbetim ne? Sana beğişilsem tügemez mal dünyaya erişken kebi hoşallıkka iyi buldu kallıkın ihtikan emez miden? Gayvani sual sorakla bilen öyü yetip geldim. İşkiden aldı da durup Mikray bilen kandak yüzlüşünü oylap bir bas durup kaldım. Yelik erinin balısı bulmağın bosa bay neymi iş küllen körettim gintan. Mən cinimdə şu balını görüb, onun bilən sətlişdin yaltıyı vassam.
O mazgoy nemiş köz aldıdık şu tatlıq balısı qarap koymaydı gandı. Ayalı bile acırışıp ketken mi ya? Ey doğa. Bir işini hata kıptı mı? Nemiş kim onun kendi üyeye kadar ayışıp bağımı mı? Boldular. Ötkeş ötüp ketti. Emdeki mesele Mehray bilen kandak hesaplaşır. Onun ile uğruşmasam mı? Yoçun erinin kimlikini bolsun sorap yakışım gerekti. Ona hatta işik aldığımız gıcı başlap kırışkı petinip diyor. Bugün mü körmez ki selirilip öç alamam mı? Dep özümle aldap yürsem. Eğer de öyge başlap kırıştı mı uyalmaydıgan bulup ketmesin bu hodun aşınızı. Öz üzüm yuşundak dep mesle selip etken minkin işikini içip kırdım. Mihray menin kırgınımını körmegendek aşkan öyde tamak yetişmeden bent bulağı atattı. Mihray, bayağı çıkana sizge deyilgan gipim ba. Gerçi şu tapta onu çayına pürküv etkidek gizpim teşif atkan bosu mu, zorga özümünü besip çırayılık telaffuz bilen çakırdım. Bırak Mihray, hodda menin avazını anlamayı atkandek öz işini kılıyverdi. Mihray! Hem de kattıkrak var kırdım. Onun dünyanın hiç kandak sada çıkmadı. Ben sana gap kılvatım ha Mihray. Bu yakçı. Onun kolunun tartıp, söyrep digedek mekmanhanı öyge elip çıktım. Nim demekçi? Akşam kayısı aşnanızın koyunu yatkalıkınızı demekçi miydiniz? Kolumunu koyu etin ha? Anlaş kırayım yok minin? Mihray kolumunu silkitip, yine aşkanı öyterek karatmandı. Oho, mağı gapını görüyorum. Sen taz de geçen, men taz de vatkın ne bunun? Hem de gep içilgan iken, neçi vaktin bu ya neymişlerini kılganın ne? Bir birlep et. Bu musa, menden kutlanmaysan. Men şundak da, yani Mihray'nın koldan tarttım. Desem dedim, kimden korkattım? Aval kayıs işini deymen, bana. Mihray sözlü geç kırslı oğu gidip oldurdu. Kayıs işini deydin, bir aydın bu yan. Neymiş ki keş kaydıp keldiğallıkını eğitsen. Şu idarıdın kaysa vakitte işten koyup else şu çağda keledigandı. Mihray'nın telaffuzu menden bekerek katlık çıkartattı. Avalsız bir düşendirin ha, akşam nerede yattınız zade? O hem de bulduklap yığlap gitti. Köz yaşan olan beni korktu men deme. Senin köz yaşların bilen yalgan külkülerinde işinip gelgen yerim mışı minim. Emdi san aldınlığa enver yok. Bilip kal. Ben mi boş gelmedim? Tehi idarıdan koyup begen. Şu çağda keptimiş. Onda olsa idaranın akısı da sen yıklap begen helikı dıkma. Senin yüttürüp etken akan okşamamdı. Her gün keşte şu akan olan bilin maşinsiz çıkıp ayılınıp onunsız ötken küllerinin oranını toluklavatka okşamam sen. Ben teni arlaş küldüm. Siz? Mihray gep kılmayı cim durup aldı. Digine, acaba o anı rastlı akam demeydiğin sen ha? Mihray'dan yine hiç kandak sada çıkmadı. Eyde o er zadi kim? Kaçandın beri onun bilen tepişim aldın. Ben ezveyle aşkı başladım. Niye mi desiniz da? İş kılıp siz oylağan dek iş yok. Sizge kılıdığan başka gepim mi yok? Mihray şundak da ornudun durup yeni aşkanı kırıp gitti. Bundak meynet damakını verip bağı aşlanı itip be. Ben onun arkadan girip gürüş dümlengen kazanını vanladı kılıp yerge attım. Şu tapta üzümünü besişki peketle amal kılanmayı atattım. Enver? Enver neyimi kıvatsız? Ben neyimi kılıtıptım ben? Kıneyde ben neyimi kılıtıptım ben? Ben Mihray'ını kattık silkişildim. Boldu kılın ha? Mihray kolumdan yolkunup çıktı. Siz beni şundak oylusunuz. Menden şu geplerini anlaştığını ümit kısınız. Kulukunuzu dın tutup rassal kıyılıp anlayın. O Ermin'in aşından boldu mu? Mihray'ın bu sözleri bilen ten neyimi kılışını bilenmey dank edip turupla kaldım. Acaba benim anlaştığını halaydığım rastlığına muş söz müydü? Ben nemelerini kılıp koydum. Nege? Ners kereklimi almasın, çapını giyip la,
sırtkı karap mangan Mihraya karap varkırdı. Aşnanın oyge! Mihraya'nın bu sözlerini anlap, gazipim yokur belliğe çıktı. Aklımda kontrol kılışkıma amalsız kaldı. Toktaptı! Onda olası benim sözümdüm anlap koy. Mihray sözümünü anlap, keynik öğürlüp mü koymasından turgan cahide toktap kaldı. Benim akşam nerede konukallıkımda bek bilgim baydı ko? Ben de birey. Akşam bak o, ben senin idarandaki Aliye diyen kızının uyudu kondum. Kanda, ben oynasam sen de kıyarı bile emez. Ağızda anı sütük etmeyen yaş kızla bile oynayayım ha. Bile val, kessen kitti iyi be. Sendek buzukladın yançukumda 100,000. Kelse aşnam, kesse paşnam, kessen buludu. Lekin emdi kayıt kileleymen de hergiz uyduğu çoğunma. Emdi yoka. Ufa ebleğ. Mihray şundak de ağızını itip yığılınca şikne canlı deyip sırtkı çıkıp gitti. Öğünün içi cemcetlik çömdi. Baydın beri örlep taşkan gazipim mi? Әмді үстедіған ерні тапалмай, зорғы бесіп қалған мозайдек, пәсейіп, кірісілуғы чөкіп ұлтырғынымча, қиял дәриясығы ғарық болышқы башылды. Әжіба мән ашырып әткенді мән ма? Я, еч ашырып әткенді қылмай мә? Михрай өз ағыз білән ашыныс барлықын етірап қиған туса. Мән ғо бір ішкеғі сесіқ кеп қылып, болды қылып әттім. Başka her kandak erkek kişi olsa Mihray'ını boğup öldürüp koymağa aletti mi? Çokum urup burun başladı, çoğu etken bulandı. Bırak mı Mihray'ın neymiş için oval bireye bağını köstüp bakmayı durup lan bunda azan itiraf kalıp tutup. Boldula, köp hiyal kalmay. Muşundak bir ayal minin hiyal kalıp azap tartışımı erzimdi. Muşundak bir ayal için şunçı lakıysam özümün erlik uğruğunu yoktu etken bulmandı. Болды қылай, я. Өз үзімгі шындақ деп тәсәлі береттім. Мекрайны ойлымастыққа, оныңғы болған өчмәлікім арқылық, чың қылып ағырватқан қаліп яранны зорығы тоқып түшкі орнаттым. Бірақ, мән өзімі еліп қачқан зірі, Мекрай білен бірге өткізген шу гүзел күлі, әң шерін дәқиқілі, шкіміздің бір-біріміздің көзге қарап тұрып айтқан бәділеріміз. Көз алдыма келіп, Yürkümde hicran cadusu bilen kesip lahtı lahtı kanı çömdür batardı. Turup turup Mihray kini. Mihray kini mağdagen vədilirin. Kini şu şiirin kasemlerin. Hayatımda köydürdün o. Beni bundak taşlı çışından mağın asili kıldığan adam neymiş ki benim hayatımı sınıp kirsen? Yen neymiş ki mağın şunun çöp vədilerini bilirsen? Senden ayrılmayman Саң мәңгі садық болым әндеп, бір өмір сенілі яқшы көрмә әндеп, деген шу қасәмлерің қыны. Маң немішқа зады бұнда қылсын, зады немішқа. Дәп, вар қырғаным жән, өксіп еғлап кетәттім. Шу тәріқіде қачаллары көзім юмылғынны білмейлі қаптым әм. Бір түш көдім. Түшімді Михрай білен бір гүзел бағды ұшыраштық. Біз тек тойқымаған жағлайды. Мен бұл бағының гүзелікі ғайран болып, Михрайдың. Михрай, бұл бағыны сән қачан байқы ғайдың, әжеп бұрын мені башлап кәмігі ғайдың ғо, деп сұрын. Михрай, еш немдімей күліп тұрып, мені бір бұлақның еніғі башлап кәлді. Андын. Қадырлікім, бұл бұлақның сүйдің бір үтім ічі басыңыз, мәңгі үйіргіңіз яшырып тұрды. Деп, өз қолы білен бір үтім суыны іш күзіп қойды. Сон ішіп атқан шу дәқиқілерді, қарш тәріпті бізге қарап тұрған қып қызыл көзілік, алғыс түсіпәт бірсе көзім түшіп, ішімге бір қолқыныш кіргендік болып, Михрайдың. Михрайым, ау ерді бірсі бізге қарап тұрды, мен бәк қолқып кетіпті ма, о кімді? Деп сұрды. Михрай қылчы одықмай тұрып. Қоқман, о менің сүйгінім. Дегенше қақақлап күліп кетті. Мән ғазап білен қызыл көзілік адам тәріпке етілмақшы болды. Михрай күлкісіне бесіқ тұрмай тұрып. Сән ештім қыламайсан, бұл бұлақның сүйізді әрләнген, әнді сән өлісен. Мән айшыққан білен бұл бағды яшаймен, бұл біздің сөйгі бейгіміз. Дәп ұзың ғыч қақақлап күлді. Мән Михрайның келдің сұқмақшы болып, қолымны ұзаттым. Бірақ қолым оның енің бармай тұрып
qan qusup yerge yıqıldı. Tüşüm şu yekkegenden keyin çüçüp durup üştüm oyğınıp gözümni açtım. Allaqaçan tan süzüp bolğa idi. Xat Mehray, tüşüm kim aramlıq bämidi qandı. Bugün sende qandaq üç aldığanlığımni körip qoy. Öz üzümge şundaq dep atkandan keyin ornımdan durup münçe öyge kirip pakiz yuyunup atkandan keyin sakal burtlarımni elip toy kılmağan yigittek çırayılıq yasanlar neken iş ornımğa mangaç Aliye gitilip mangalım. Assalamu aleykum Anwar akka. Aliye erkilep durup telefonla. Ve aleykum assalam onaq sanlam. Yaxşı durup siz mi? Mən mi onunla maslaştım? Yaxşı, yaxşı. Aliye'nin erkeleşleri çektin işi çakınlaşıp durdu. Karan sanlam. Akşamki şartınızda oyluş buldum. Sizin degininiz de kosun. Bu gipiniz rast mı? Aliye'nin avazı şatlık üstüne aldı. Rast sanlam. Dedim ben, hem sel tohtu etken deyken. Bırak, sizin şartınız en yaman akıbet gelip çıkıp, Mehray işkimiz acırışıp etken deyken, küçük iyi buludu. Hazır biz bakat kino artistlerdek maslaşıp rol alıcı çıkalas. Şun bu meselini obdan aydınlaştırdım bulamdı. Dep, cikilap koydum. Vay demişsiniz mi bilmen aka, özüm degen gapni unutup qalmayman. Haqqancha dit bo'lsam unutup qalmasman jimi? Hamdi deyman go, hamma gapni avval deyishib olganimiz yaxshi emasmi? Tushda tayyorlab qila o'tiring. Men idoringizga og'li barman. Tushda billa tamoq yeydi. Men bilan billa tamoqqa chiqadiganligingizni Mehrayga bildirib qo'yishni unutup qolmang. Bilmen aka, bo'ldi qilsangiz-chi, ikki gapning biri bo'lmay tursa, Mehrayla deydi ekansiz. Aliye, xuddi meni Mehray'nın ismini ağzımga elişimni xolimaydigandek vatnab ketdi. Onun gapleri meni selbiye aram kılgandek içimni sıkkan bosuma çandırmayla. Emse deyişkinimizdek olsun. Men yanı kıldığa işlerim ba, emde telefonu koyuvettim. Allah'a emanet. Dep telefonu koyuvettim. Dokkunumga xiyalının iskencisinde eğir kademlerim bilen gelip, şu eğirçilikta xeridalarının buyurtmalarını kubul kılışma eğir gelip, Xoş yakmayı rət qılıb yürüb, künlə aranış qılıb, Mehrayın idarəsi qarab yola çıxdı. Aliyə işini mən etqanlığımı aşırıb qılıb, Mehraydın nəçə qədəm aval məngibla, dərvazdan çıxıb, mənim qışımda yürüb gəlgincə, qollarını belkimdə ötküzdü. Mehray bizim bu halımızı körgəndəkən, axşam öydən çıxıb getkən qiyabətdə, ağzını itib, yığılğıncə yolunun qarşı tərəfi qarab, yürüb getdi. Nəmişkən onun bu halını görüb, Üzüm oylığanda hoş olanlay, közlerimden iki tamçı yaş sırgıp düştü. Mehray'a atayın körsüşünü ümit kılsam mı, Aliye işkimizden bu altını başkalarının körüp kılışını endiş kılıp. Şu Aliye'nin bilgimden ötküzülgen kollarını, bilgimden acıratkaş, Mehray'nın kim bilen gidilganlığı kızgır, onun yoldan ötüp oluşunu saklar, karat durdu. Beşinci kısım. Mehray, xuddi qasddan qilayotgandek tez sürat bilan kelayotgan bir mashinaning oldiga mengib chiqdi. Yurkim qartdi qilgandek bo'lib, uning yeni qarab yugurdim. Mashina chirrida qilib tormoz qisqandan keyin Mehray qarab bir narsalarni deb qo'yib ketib qoldi. Mehray yo'lda o'ngishliq o'tib olgandan keyin keynimga yenib, menga homiyib qarab turgan Aliyaning yeniga keldi. Nemişkin Aliye bilen yigen bu bir vaxt ama ağzım hoşunda lauz dedi. Onun bir de əkilep, bir de qiyidap yürüp kılıvatkan gepleri xiyalımgım kirip çıkmadı. Mehray'nın bayıqı miskilliki, kiyen karı maşinaya çıkıp kitip qağa haleti, köz aldımga kilirlip, aqlıqıcı bilen karlıqıcı aduk ettek, birisi Mehray'nı aqlısa, birisi karlap, nervilerimni çıngdaşkı başladı. Acaba o er Mehray'ni mecburlap yeniği keltirvağan mıdır? Mehray'ni onunda korkuduğun bire acizlik boğaşka onunla ağışıp yürüvatkan mıdır? Eğer rastlılı şundak olsa, ben ölmekten üstü tepmek deyende, cüveynimek bulmamdım. Mehray adette bekli yavaş hem numusca yürüydü. Şun boğul ihtimallığını nezardın sakın kılgıl bulmaydı. Karaganda mesuliyetini yalgızın Mehray'a iştirip koyup, hatakıya okşaymadı. Nemiş onun bilen yaxşıraq paranlaşıp, dərdin anlap baxmaydıqan demə.
elim keçmeyim ha. Eğer Mikray mecburlanan olsa, onu şu işlağı mecbur kıygan, aşu melundan öz kolum bile hesap alım. Mikray'ını çokum keçirirdim. Şu hıyalla bilen, tamak dinkin Aliye bilen hoşlaşıp, öyge kaytıp, Mikray bilen kandak sözleşinimi oylaşıp oltursan, tuyuksuz telefonum sayın. Kimden gipin kıysa şu özü kepti digendek, telefon Mikray'ın kegeydi. Assalamu alaikum. Boyunum koymay, Mikray'ın üzün tonuşturuşunu saklap, bilmeyen kişi bulup telefonunu aldım. Ve aleyküm assalam Enver, yakıştırıp siz mi? Mikray'ın avazı tolumu gəmkin çıkartabdi. Yakışı, üzünüzcü. Benim kandak buluşumun sizinle münasifet var mı? Mikray'ın bu sözleri yeni titan tomurumu deydi. Şundaktımı üzümle besildim. Telefon kılıp yakışıkıp siz. Ben mi sizge telefon kılaydım duvan? Dedim. Sizge deydiğen gipim var idi. Şun telefon kahan idim. Siz bana deydiğen gipiniz var mıydı? Acaba? Mikray'ın sözleri tane tüsünü ilişki başladı. Şunda aval sizden anlım ben de. Sizge deydiğen gipim var idi. Şun telefon kahan idim. Siz ona dediğin gibiniz var mıydı? Mikray'ın sözleri tane tüsünü ilişki başladı. Şunda aval sizden anladım ben de. Onlar da tartınmadım. Belki siz mi benim aval ihiz etişimle kütü atkansız. Mekhsiniz mi benim sözümle bir de gülüşü mümkün. Mikray şunda da ihir küçük denetkenliğinkin sözünü devam kıldı. Ben akşamdan beri köp oylandım. Ahir sizni mi özümden kıynamay, sizning baxtingiz uchun özümni qurban qilib, sizni azadlikka chiqarib, murad maqsadingizga yetkazish qaroriga keldim. Biz ajrashib ketaylik, Anvar. Kimni muradiga yetkazmoqchisan? Meni mi yoki o'zingni mi? Mikrayning buncha osonla ajrashib ketaylik degan so'zini og'izdan chiqarish bilan cudunum ırıldı. Keçirgin Mikray, sen de kaldın. Bırak bu mu, minansını yıkın kör kendikimden. Ben mi sen oylığan dekla köp oylandım. Acırşımen diken sözünü, bunçilik asan ağızından çıkarmasılıkın gerekti. Doğru, ben de mi hatalık var? Sen de mi düşündürmegen hatalık var? Kandak yap olsa, man eğitim vergin. O adam seni mecburluğun olsa, man eğitim. Ben her kandak işini keçirdim ben. Seni şunda kılışka mecburluğun şu insanını... Siz deyiğe düşüğü mukandı mı Anvar? Mikray sözümle bölüm etti. Beni hiç kim hiç kandak işine mecbur kılığın yok. Mecburluğa vatkını del siz. Acırışıp git deli. Benim kararım yok. Ad sizinle acırışı saldı sağlayma. Mikray telefonla koyayım. Cudunum örlep, yen özümle kontrol kılışka amansız kaldım da, telefonla kaytırıp urdum da, Mikray'ın telefonun ilişiğe gep kılışını kütmeyle. O saran kutun, sen kimli közge ilmay batısın, ben de şundak asallı kutulup, muradını yetmekçi midin? Ondak asan çaklama, ben senden bundak asallı acıraşmayım ben. Kördüğün künün batıkı, aldırıp gitme. Dep bulupla telefonla koyup ettim. Tova, mağı kutun ne? Acırışkı neman çaldırıp gitme kendi. Acaba bir balsı var ege digeş, onun için şüncelik bekli kişimdi. Hiyallarım yipi üzülgen marcandak çeçilmek dedi. Esilci çıraylık geplerini kılıp, ertleşip kılışını de telefon kıgaydı. Özgü öz kıldı. O şu geplerini anlaşka layıkken, o zadı neymesi mağın bunca olay yuvancılık kıldı. Burun vay def ağlık anlaydı. Hem de günahları aşkarlanacak da Ebdi Beşir'sinin bir akla aşkarıldığı bu. Hem de lekti Mikray'ı bulgan bayık keçörü dışı hissiyatımdan eser mi kalmadı? Onun şu güzel çırayının keynige huddi Amerik filmlerdeki güzel ayarlarının kıyafeti kırılgan ağızdın içinden kurt konguz yılan çayalığa çıkılgan
korkunuşluk albastı yoşurnu ağandak köngümle iliştirmek dedi. Yeni bir keçin tügümez hıyal, ızdırap azap iskence dütküzdüm. Düş vaxtıqca ornumda duralmay, izilip yatkan neyken, akşam etiletken yan fonumla açtım. Aliyeden bir neçkiden telefon kilip kılıp, uçur yazgandan başka, Mikray'nın Zeynep isimli bir yakın dostu, men bilen görüşük isparlığını eğitip, telefon kaytırışımla çekilip, bir parça uçur kaldırğa idi. Leylik, hotun akşam diğerlerini püşeyman kılıp, dostunu arıga silip, yarışıp kalmak çok şunamdı. Hiyalama, hamcağlama Mikray. Emsini herkes keçirmeyme. Öz üzümü şundak digenden kin, Zeynep ki telefon kaydırdı. Assalamu alaikum, yakışımsız Anwar. Tiniştir vatamsız. Ve aleyküm assalam. Özünüz için, öy işim Allah teşlik mi? Allah'a şükür, biz bir köylesek bu diken Anwar. Kızgın salamladın kin, Zeynep udulla məqsidini otturgu koydu. Mankaran Zeynep, sizge Mikray bire gepkiga okşmamda. Ben sel gadaygan dektelep buzumunu özgerdim. Eğer rastlı şundak olsa bizim körüşümüzden işkanda gajdi yok. Mikray'a gidip koyun. Hiyalını hamçağılımsın hem de. Neymelerde deydiğansız Anwar. Zeynep'nin telepuzi eğer Allah düşün aldı. Mikray bilen şüncel birge yaşap, onu tehidi düşünüp olamadınız mı? Mikray özü mulayim, külüp durgan bilen hiç güçlü kız. Bir işlerini asallıkça ilişkimge eğitmeydi. Dardı bu saatte atanı sığma demeyi işimi yütvedildiğin dursa. Sizce bana gepti yürem o. Siz hatta oylayabısınız. Ben de sizge yetküzdüğün bir haber var. Şuna anlığa nevkin, kandak kalıştan karar kısmasını geçirmeyiz. Kiyin püşeyman kıldığın iş bu kamızı kendeyman o hem de. Makul makul. Xabarınız güzel kız kıkkıyla oldu mu? Nerede görüşünüz? Sırtı görüşüp yürsek bulmaz. Zeynep, şundakta küçük tamak vakti de görüşünü eğitip, melum bir garip tamak hanının adresini kaldırdı. Küçük tamak vakti bulup kalgaydı. Ben müsaitimi karab, oranımdan durup, özümle bir akur düzeştirip etkenliğinkin, Zeynep bilen gelişken oranına karab mağdı. Karan Anwar. Asıl sizlerinin işanlığa arlaşmasıqım gerek idi. Bırak ailanlarının hoşunlaka bozup gidişle karab durgun gelmedi. Biz körüş salamlaşıp bir oranını tepip oltırgandan kin Zeynep söz başladı. Aman siz gidip koyay. Mən işkandak ahvaldın xayardar emez. Yeni desem yeni şu. Mikhail bana aranladı bulgan iş doğurluk. İşli mi dedin yok? Elbette demeydi de bunda kışını. Kandak mı kızdan çıkırıp bir sigit bireleydi. Erkanç yakın dostunuz boğan takdirdim şunda. Karan Anwar, ben sözümle davalayım. Siz kuşuk salmayı dursanız kandak. Zeynep, sözüge arlış olganımını yaktırmağın dek, man alayıp karap koygan denkin, sözün devam kıldı. Kayısı günü Mikray bilen doktorhanıq bağan idim. Tek şu tüşte onun buydu barlıqı diyağınız koyup eniklandı. Şu günü keşte Mikray sizden tuyuqsız hoş kılıp etüştün bir monca tayarlı kılıp oltırgan idi. Bırak siz keçici uygu kırmaksız. Minan beli dağalarım manımı şüncelikle. Tönögün Mikray bilen körüşken idim, o siz bilen acırışıp keti dağalıqını etdi. Neyim sayatın ikerlikini sorusam, dəbbəkli olmadı. Balının işini sizden beli dağan bilmeyi dağalıqınızı sorusam, teyhi bilmeyi de o dəb etdi. Qarsam, Mikray'nın iradisi xeylil qatlı qoxşaydı. Şuna aval sizge bir əskər teyitçinin layıq deyip, körüşüp oldurubdum mən. Mikray kandak kış bulmuşsun, bu balını tuğup, emlerge pokunu mümkün setmeyi bakanandaydı. Şunun kiyin puşayman kıladığan iş bulup kalmışsın. Şunun sizge əskertip koyay gidim. Kalığını sizi oyuş baksanız buldu. Ben gettim. Zeynep orundan durup ketip kaldı. Ben yeni hiyal patkıya bitip kaldım. Zadı kandak kıysam buldum. Bala, bu Mikray işkimiz toy kılgan azken işki yılına yakı, Töt gözümüz bilen kütüp gelip atkan mevcudat şu emez mi? Manı emdilikte işkimizden rışt yiplerimiz üzüley digen çağılırda perverdigar bizni sınav atkan dekla. Oldurgan cahimden kandak turgalıkımda bilenmeyla öyge gelip kaptı ben. Telefonumda kolumga elip Aliye'nin numarını bastım. Bay, Anwar aka. Acep tünü günün yakı telefon kısam anladınız mı?
Aliye erkilip durup telefon aldı. Hoş yakmağın dekli cevap kaydırdım. Sizge yani neyin buldu? Körüsek bobdiken? Hiç olmadı. Sel mecazım yokşu. Emsi teyhi mi görüşünsek bobmağdak? Ben önünüzge barayım ya? Yak buldu. Siz kemmen. Ben sırtlı çıkay. Konucaydı görüşüle. Aliyeni red kılışka amalsız. Konucaydı görüşüke gelişip telefonu koyuverdim. Sırtlı çıkan çığında Allah kaçan tün perdesi yapılıp etrafı karanlık ulaşkaydı. Geldiniz mi? He. Bugün nimanca gemgün görünsüz Enver Aka. Siz kızadın neymiş buldu? Yani Mihray Açam'ı oylap kalmağansız ha? Sizge kandak değişini bilenmeyordum ha Aliye. Değişken uruğunu gelip Aliye bilen kalay makan bir bas ultrabetkenliğinkin eğiz açtı. Sizge desem bulamı, yek demesem yakşı bulamı, deydesem teki, demeydesem teki. Beşim, işçim, teşim taza getip gidip atıdım. Uff. Aka, beni tekici yad görü atamsız miyim? Ben sizden aldığınızda iliştirmeye erzimesem mi? Sizden sır dışınız buluşka razı. Bana şu kubaya, kanak derdiniz bozu çokun bana eğitim. Bu musun ben sizden dahil ensirap kalırı gemen? Zadı kanak isem bulakin. Aliye'nin karışlarındaki samimilikini görüp kayıtıdan eğiz açtım. Yenil devrey. Mihray'nın buydu bakke. Nime? Aliye dank edip turup gitti. Kim dank attı? Nime? Ben Aliye'den mi bek eğrancılıkta kaldım. Aka, siz karan bop kalmağansız, oğan işlerini unutup kaldınız mı? Acaba siz obanı rastlı menin balamda etrap kalmaydıgansız ha? Bu... Aliye'nin sözlerini anlap, gangırapla kaldım. Karan aka. Aliye bana tepsili çöndürüşke başladı. Eğer obanı sizin bulmay kalsa, bir ömür başkalarının balısını menin balamda yaşayışka razı mısınız? Balının özünüzün püştülüğü %100 işenç kılalısınız. Bunun yolu başka. Lekin bunun sizde işenç yoktırıp etirap kısınız bulmaydı. Şuna aval balı tuğulsun. DNA'sini tepşürtüşü arkalık balı sizden püştünüz hikayelike aşkarlanğan denken andır etirap kısınızını keçikmeyesiz. Bu minin mesleğatım halas. Kağan işlerini yenili özünüz oyunu karar çıkarasız. Aliye'nin başka sözleri kulkumu görmedi. Öyküme kandak gelip kalganlığımdan bilmedim. Neme degen reyimsizlik bu. Öz üzümge toxtumay şundaq dep pichirlaydım. Ah Xuda. Bu mana bergen kandak küllerin endi. Keçini zulmet içide ötküzüp, intayin test tan atkızıp, ornumdan turşumga işik çekildi. Kim? Men sottun. Sottun. Heyrallah işi de işin açtım. Bu çakırık ağızı, bu yege kul koyup bəsiniz. Neymi üçün sotkı çakırık ağızını bilmeyi durupla, çakırık ağızıge kul koyu deyip, öyge kırıpla, ciddilik bilen kağızını içip, okuşku başladım. Cevapkar Enver. Ayalınız mekraysız bilen acırışını talep kılıp, sotumuzga üstanızdan əriz sundi. Sotimiz munosabatlik qonun belgilamalariga asosan mazkur haq talab arznomasini qabul qildi. Sotimizning kelishtirish zalida ajrish to'g'riliq kelishtirish elib berildi. Agar sotga qatnashmay qolsangiz, sotimizning ustunglardan chiqargan ajrish hukmnomasiga qo'shilgan bo'lib, kuchga ega deb hukm chiqarildi. Chaqiriqni shu yergacha o'qiy oldim. Ko'zlarimdan to'xtamay yosh quyiladi. Yo g'azablanganligimni Ya azaplanğanlıqım ne bilgil bulmaydıgan es tuyğula xiyalım ne çarımı vağaydı. Şu tariqide tüş boğuş ulturup derdimini döküş üçün yeğen buradırım pəratını panat atıp onun yenik qaratmandım. Adaş, sana desem sen tekhic ayalını yaxşı gördükense. Bu mis demiş ki bunda ayal üçün azaplanıp yürsen. Elik kız toğır depti. Balı olsun nem baptı? O balının sınav ikerlikin kim ki pilli kılalaydıken, en yaksı onun da acırışken. Bunda kılıp onun da öç alım edigen bilen, yenile özünün çarçıtı algının kaladığı.
talaq qargan bir ayolni sağ nisbatan yan ko'ngil deydigan nas qalamasin ocha. Eng yaxshi vaqtida ajrishgan. Tug'ilgandan keyin tekshirtib navodi balang rostilla sening bo'lib qolsa, yening akilvasang bo'lmadimi? Paratmo mening dardimni anglagandan keyin Aliyaga o'xshashli taklif berdi. Uning yindimmi kech kirishga yaqin tunigunkidan qilishmog'idek buzuq alpozni qaytdim. Paratning yindan qaytib uyga kirib turishimga ishki qo'ng'iroq besildi. Bu kim bo'g'iydi endi? Aliya uygich izlab kelmagan darqanchi bo'lsinmi? Boshqa dardim ozdek mening. Öz-özümge kotıldığınız berip işkini açtım. İşkini açtım. Ama ne mi deyişim ne, ne mi kılışım ne bilenmeyi dağın getip turup kaldım. Assalamu alaikum. İşk aldı da bir kız bana çıraylı salam kılgınca elli yığılıp tıdığında kıyafette karap durattı. Bu zadi kim? Tolu mu tonuş bir sima bu? Zadi kim bu idi? Sanırım bu siz şu mu? Birdem dank etip turup ketkendeyken bu çıraylı kızını bağırımga mehkem besip saf serik çarşlarını mehirli kollarım bilen seyledim. Adem degen acayip nerse. Bazılarını közünüz bilen tonusunuz mu yürgünüz tonuyanmaydı. Ama bazılarını dünyanı köygen közünüz bilen emez belki kalip közünüz bilenle tonuyalayken siz. Ha. Meşu aka, beni tekrarca unutamadınız mı? O, mışıldap yığılaşka başladı. Ahmak kız, sizin kandaksın unutup kaldık mı? Siz diyen benim kerimdişim, yürek barem tutsanız. Kızdan acırap, onun tekrarca öğünün sırtı turvat kalıqını baykap, özümle çetkeyip onu öğe kirişki teklif kıldı. Öğe kiran sanırım öğe. Beni kandak taptınız sanırım. Sanlımla öyge başlap, bir-birimizgi esilşip, xeyli uzak yığızar kılışkan denkin, çay demlep kirip, piyalıgı kuyğaş, söz başladım. Ona mişkanların izdevat bunamı xeyli uzak buldu. Lekin pekatli tapanmağın, müşkülleri beşimde nurğun ısıq soğaklan ötküzüp demen. Bugünkü dek, cenimde tuyup, dünyadın, insanların ümitsizliğini atkan küllerimde, yaratkan iyem, man teselli üçün siz ne evetipti? Bizni uçuraştırgan Allah'a çeksiz şükür. Aka, bir şansı kegen hem işladın, bugün haber taptım. Dedi sanırım sözlerimle anlığan dinkin, yeni bir kıtım isedip yığılığınca. Haber tapkan dinkin, sizni izdep gelişim. Ayzıba, siz nemilen devatsız, fakat düşenmedim o. Siz kandaksige... Onun sözlerini anlap, ağzını içiple kaldım. Aka, dert gelsem ki bekçik. Bu işlerini sizge düşündürüş üçün anam beni elip öden çıkıp gitken şu günden başlap sözleşme doğru geldi. Ben mi şu işlerini anlaşıp tek azab olup gitmedim ben sanırım. 15 yıldan beri okulsam düşümde, uygansam hıyalımda, anam işkanla ne çıkıtımla... Anamını çüşlerimde görüp, çöçüp uygunup gitme. İşlemsiz sanırım. Ben hazır çok çok erkişi bulup boğan turukluk. Hazır mı keçilerde anam işkanlan çöp, karı besip uygunup gitme. Sözlen sanırım. Sözlen. Min 15 yıldın bir kıynavatkan icranının suallarına cevap tap uzun. Sözlen. Ben sözleymen aka. Bugün sözlükle geldim. Dedi Ayzıba söz başlam. Lekin sizin nurgun işlerini anlaşka edi yerinizde tayarlık buluş gerek. Hatırcan bulun sanırım. Ben nurgun ıssık sokaklarını beşimde ötküzdüm. En riyemsiz riyallıklarım anlaşkımı ediyemde her kaçan tayarlık var. Onda bozu ben sözle yaka. Siz anla. Ayzıba benim medemle anlığan lekin hatırcan bulup söz başladı. İsağızdı bozu gerek. Anam işkimiz öyden çıkıp gitkende ben tek 6 yaşımı doşmağın idim. Öyden çıkıp geçişinden zaten nemlikini mi düşenmeydim.
Şu gün etiyen anam beni uyğutup pazarga apırmen degenliki, sizning beshingizda oturup uzundan uzunga köz yaş qalganligi, ikimizning bir uzun avtobusga chiqib shundoq uzun oturup bir yerga kelganligimiz chala esimda qoldi. Biz uydan chiqib ketgan dastlabki chaqlarda anam nurg'un chapamni shaqqatlarni tatdi. Men kichik bo'lg'ichqa onamning chapalarini tushunmay, davomli uyga qaytdim, akamni ko'rgim keldi deb yig'izar qilatdim. Anamın pul tapmağını, kançılık təsgü çüşkənlikini bilgəşkə, gözümge nemi çıraylıq görünse, şunu elib bədəb, hopamı qaladdım. Mən 7 yaş qıtışqan yeli qatıq ağırıp qaldım. Doktorla hətta mən ölüp gedişi mümkün dedi. Anam doktorlağı yığılab, yalurup yürüp, məni yatağa aldırdı. Mən hiç de məni bilməyiddim. Qılınvatqan əmi gəp sözlə, mən oxudu bir çüştək bilmətdi. Saqayğan çeğimde anam özden xeli çoğun bir dadaş bilen kilip, beni doktorxandan çıkırıp, yoğan bir dacı uyga başlap geldi. Mən sadı neyim işlanın yüzbəkəlligini bilməydim. Lekin anamın şu çağda bana, ''Kızım, biz əndi muş öyde yaşayınız. Au dadaş bunun deyken sizden dadanız boludu. Onunla akınız toğırlıq hiç qandaq gəp qaman. Dadanız toğırlıq mı hiç qandaq gəp qaman. Sorab qalsa, dadan ölüp ketken ben. Bu musu o bizni burunqı dadanızdak urup, öydün qoğlap çıkırdı, bulandı kızım. Degenliki, hazır mı inik esimde durupdu. Şunun denkken, ben anam işkimizden azap tartmasızlıkımız üçün o adamını dada tep çakırışkı başladım. Dadam işkanla toğırlıq, hiç kimge, hiç kandak gep kımıdım. O dadamı bana şundak amrak bulup, halımdan yaxşı haber aldı. Bırak, benim bir ögey akam bar idi. O beni bekli bozak kıladdı. Ögey dadamın köğünü yakışı boğuşka, her kettim mağı buluşup, onun tərbiye bir etdi. Ögey akam dadamın hiç nimi diyemmey, açıqını anamdan çıkırıp, onun əskili kıladdı. Anam onun şüncilik yakışı muamalı kısımı, yılgın yoldaq keplebilen dadamın çekiştirdi. Küçük çağlarımda anamın nimişki bu azaplığı çıdap, bu öde yaşaydıqalıqını düşünmeydim. Onun köğünü azar yap yığılığan çağlarda nemişki öyge kayıtıp getmeymez deyip soraydım. Bırak bu sualın cevabını çok boğan denkken öygey akamdan anlap andın bildim. Aslında anam, ben ağırıp kalan iyilik çağda beni daha aldıdığan pulunu hal kılış bedeliğe öygey dadamğı yatlıq boğan iken. O beni cepa tatkızmazlık için şu azaplağı çıdaptıken. Belkim siz anam bay ergi tigip beni unutup ketken okşaydı o dep oylap kalışınız mümkün. Bırak onak emez. Anamın kancılığan keçilerini sizden seyginiş bilen uyuksuz ötküsü yerlikiye talay kıydımlap sizden seyginip yalğız oldurup yuşurunca yaş tükkerlikiye manı men guva. Bırak o men üçün, minin bəxtim üçün bu hicrangı çıdaşıqı mecbur idi. Bulani men mınlaydı keç kim düşünüp yettim. Anamın köz yaşları hem asabı bədilige ögey dadam bana dadılıq mihrini bədi. Beni ali mektepler gücü okuttu. Yeni beni özümden 10 yaş çoğun ögey akamga yatlık kıldı. Şu çağda özüm akam da bilirgan birge beni yatlık kıldığı üçün ögey dadamın belli özlüğüm gelgen idi. Hem bu toyu baharlık gücüm bilen karıştırgan idim. Bir gün ögey dadam beni yanına çakırıp, kızım, ben sizni yetti işinizden başlap bir çoğun kıldım. Sizni hiç kaçan ögey kızımda körüp bakmadım. Öz kızımdakla körüp geldim. Ağlımdan huypayla sizgin beş koldak ayan. Onun mücaz çöz. Onun üstüge apınız işkinlığa bekle üçmellik nezir bilen karaydı. Belkim siz menin sizni onun yatlı kılgallıkımını anlap, könlünüzde man üç bulu atkan siz. Menin mi bunda kışına kılgım yok. Bırak anınız çıkkınlanın kelgüsünü oylap, mışın da kılışkı mecbur bulu atı men. Siz o kız bala, özünüz yakşı gördüğün bir yatlık bulup çıkıp getsinizle, hem neden kutulsuz. Bırak anınız çö. Men neyken kalsa, onun anınızın aldığın haber aldıgalıkıga pekatli gözüm yetmeydi. Hem men neyken silenin mıras macerasıgı pitip kılışınlarını tekim bakı alamaymen. Kızım, men nimdep dilesiniz meyli. Lekin bu toyu koşunun. Bu alımını özgertişti ki birden bir yol.
سەۋەب ماڭا خېلى ئۇزۇن خىزمەت ئىشلىگەندىن كېيىن مەنمۇ بۇ تويغا قوشۇلۇشقا مەجبۇر بولدۇم. بىز توي قىلغاندىن كېيىن خۇددى ئۆگەي دادامنىڭ دېگەندەكلا ئاغلىمدا خېلى كۆپ ئۆزگىرىشلەر بولدى. بۇ ئۆزگىرىشلەر مېنىڭ قەلبىمدىمۇ ئاستا-ئاستا مۇھەببەت پەيدا قىلىپ، ئانام ئىككىمىزنىڭ تۇرمۇشىنى بەخت تۇيغۇسىغا چۆمدۈردى. بىراق ئانام يەنىلا سىزنىڭ بارلىقىڭىزنى ئاشكارىلاشقا جۈرئەت قىلالمىدى. ئۇ سىزنى قانچىلىك سېغىنىشتىن قەتئىي نەزەر مېنىڭ بەختلىك تۇرمۇشۇمنى بۇزۇشنى خالىمىغانلىقى ئۈچۈن چىداپ كەلدى. مەن بىخەۋەر نەچچە يىلنىڭ ئالدىدا ئانام باشقىلاردىن سىزنىڭ بىزنى ئىزدەپ ئۈرۈمچىگە كەلگەنلىكىڭىزدىن خەۋەر تېپىپتۇ. بىز ئىسمىمىزنى ئۆزگەرتىپ باشقا سالاھىيەتتە ياشاۋاتقانلىقىمىز ئۈچۈن سىزنىڭ بىزنى ئىزدەپ تاپالىشىڭىز ئاسان ئەمەستى. ئانام باشقىلاردىن سۈرۈشتۈرۈپ يۈرۈپ بار يېرىڭىزنى تېپىپ نەچچە قېتىملاپ سىزگە يىراقتىن قاراپ ئېزىلگەن قەلبىگە تەسەللى ئىزدەپتۇ. تۇرمۇشتا قىينىلىۋاتقانلىقىڭىزنى كۆرۈپ ئۇزۇن يىلدىن بېرى يىققان دەپمە دۇنيالىرىنى يىغىش قىلىپ سىزگە ھېلىقى ماشىنىنى ئىجارە ئېلىپ تاكسى شىركىتىگە خوجايىندىن بۇ ئىشلارنى مەخپىي تۇتۇشنى ئۆتۈنۈپتۇ. سىز ھادىسىگە يولۇقۇپ ھوشسىز ياتقان چاغلىرىڭىزدا ئۇ نەچچە قېتىم يېنىڭىزغا بېرىپ كۆرۈپ كەپتۇ. مېھراي ئاچام بىلەنمۇ شۇ چاغدا تونۇشۇپ قاپتىكەن ھەم ئۇنىڭدىن بۇ ئىشلارنى سىر تۇتۇشنى قايتا قايتا ئۆتۈنۈپتىكەن. شۇڭا ئۇمۇ سىزدىن بۇ ئىشلارنى زورىغا پىنھان تۇتۇپ كەلدى. كېيىن سىز دوختۇرخانىدىن چىققاندىن كېيىن ئانام تاكسى شىركىتىگە تۆلەملەرنى تۆلەپ سىزنىڭ ھازىرقى دۇكىنىڭىزنى شۇ خوجايىن ئارقىلىق قولىڭىزغا بېرىپ سىزگە يەنە بىر چىقىش يولى يارىتىپ بەردى. ئەسلىدە ئانام مۇۋاپىق پەيتنى تېپىپ ئۆگەي دادامغا ئېيتىپ ئاندىن سىزنى ئىزدىمەكچى بولغان ئىدى. بىراق ئۆگەي دادامنىڭ ئانامنى ئۆزىنى بىر ئۆمۈر ئالداپ كەلگەنلىكىنى بىلسە مېنىڭ بەختلىك تۇرمۇشۇمنىڭ بەربات بولۇشتىن ئەنسىرەپ جۈرئەت قىلالماي كەلدى. 6-قىسىم. يېتىمنىڭ ئاغزى ئاچقى تەگسى بۇرنى قاناپتۇ دېگەندەك ئانام سىزنىڭ ئىشىڭىزنى دادامغا ئېيتىشقا پۇرسەت تاپالماي يۈرگەن شۇ كۈنلەردە ئۆيىمىزدە ئۇشتۇمتۇت ئوت ئاپىتى يۈز بېرىپ دادام بىلەن ئانام كۆيۈپ زەخمىلىنىپ ئۆگەي دادامنىڭ يېشى بەكمۇ چوڭ بولغاچقا بەرداشلىق بېرەلمەي ئۆلۈپ كەتتى. ئانامنىڭ ھەممە يېرى كۆيۈپ يارىلانغاچقا ھەتتا چىراينىمۇ تونۇغىلى بولمىغان ھالەتكە كېلىپ قالدى. ئايزىبا مۇشۇ گەپلەرنى قىلىۋاتقان چاغلىرىدا مەنمۇ ئۇمۇ يىغلاپ ئۆزىمىزنى تۇتۇلالماي قالدۇق. ئۇ بىر پەس توختىۋالغاندىن كېيىن يەنە سۆزىنى داۋاملاشتۇردى. ئانام ھەر كۈنى كۆيۈك ئازابىدا تولغانغان چاغلىرىدا جېنىم بالام ئەنۋەر، ئەنۋەر بالام، ھاياتىڭنى كۆيدۈرگەنتىم بالام، مانا مەنمۇ كۆيدۈمغۇ بالام دەپ توختىماي يىغلايتى. بىر قېتىممۇ ۋايجان دەپ باقمايتى. مەن مېھراي ئاچامنىڭ كىملىكىنى بىلمەيتتىم. ئۇ ئانام يارىلانغان شۇ كۈندىن باشلاپ ھەر كۈنى دېگىدەك كېلىپ ئانامنى يوقلاپ ئۇنىڭ ھالىدىن خەۋەر ئېلىپ تۇرۇپ مەن قىلالمىغان نۇرغۇن ئىشلارنى قىلىپ بەردى. ھەر قېتىم ھەيران بولۇپ ئۇنىڭدىن سىز كىم دەپ سورىغىنىمدا ئۇ ماڭا مەن ئانىڭىزنىڭ قىزى، ئۇ ماڭا نۇرغۇن ياخشىلىق قىلغان، شۇڭا ئۇمۇ مېنىڭ ئانامغا ئوخشاش دەپ جاۋاب بېرەتتى. بۇنى ئاڭلاپ شۇنداق دىلىم سۆيۈنۈپ كەتتى. ئەسلىدە مېھراي ئاچام ئانامنىڭ يارىلانغانلىقىنى بىلگەن شۇ چاغدىلا سىزنى باشلاپ بولماقچى بوپتىكەن. بىراق ئانامنىڭ سىزگە بۇ ھالىنى كۆرسەتكۈسى كەلمەي ئۇنىڭدىن قايتا قايتا ئۆتۈنۈپتۇ. ئەگەر سىزگە دەيدىغان بولسا ئۇنىڭدىن ھەر ئىككىلى دۇنيادا رازى بولىدىغانلىقىنى ئېيتىپ سىزگە بۇ ئىشلارنى دېمەسلىككە قاتتىق ۋەدە ئاپتۇ. تۈنۈگۈن ئاخشام شوپىرىمىز ھەر كۈندىكىدەك مېھراي ھەدەمنى ئېلىپ كەلگەندە ئۇنىڭ چىرايىدا بىر بىنورماللىقنى سىزىپ ئۇ مەن بىلەن سالاملىشىپ بولۇپ ئانامنىڭ ھۇجرىسىغا كىرىپ كەتكەندىن كېيىن ئارقىسىدىن بېرىپ ئۇلارنىڭ پاراڭلىرىنى ئاڭلىدىم. مېھراي ئاچام يىغلاپ تۇرۇپ سەندىن ئاجرىشىپ كېتىدىغانلىقىنى ئېيتتى. ئانام چىداپ تۇرۇشنى، ئاجرىشماسلىقنى ئۆتۈندى. ئۇلار شۇ تەرىقىدە خېلى كۆپ تالاشتى. مەن بۇ تالاش تارتىشلارنى ئاڭلاپ پەرەز قىلىپ ساڭا باغلىنىشتەك ھېس قىلدىم. شۇنىڭ بىلەن نەق مەيدانغا كىرىپ ئانام بىلەن مېھراي ئاچامدىن سوراپ بۇ ئىشلارنىڭ ھەممىسىدىن خەۋەر تاپتىم. ئاكا، سېنىڭ مېھراي ئاچامدەك ياخشى قىزدىن ئايرىلىپ قېلىشىڭنى پەقەتلا خالىمايمەن. ئانامدىن ئاغرىنىپ يۈرۈشۈڭنى تېخىمۇ خالىمايمەن. ئاغرىنىشقا توغرا كەلسە ئانام ئىشكاڭلارنىڭ ئارىسىغا قىسىلىۋالغان مەندەك شۇم پېشانى سىڭلىڭدىن ئاغرىنغىن، مېنى تىللىغىن، ھەممە دەردىڭنى مەندىن ئالغىن.
Bilemsen, annem biçare seni görüşme kancılık arzu kılıvatkan bulsun mu? Bırak sağ vaktimde bakanmagan balam ne? Kesal vaktimde baktırışka minin nerede yüzüm der? Tihicisinin bu işlerden haber tepişanla halıma yuvadıdım. Mihray açamdın anladım. Sen bir kız bilen tepişi vapsan. Tihı bir gece öyge görmey, ertesi o kız ne? Mihray açamdın köz aldıdılı koltuklar minin Yeni teyhe bizden şoförümüz ne? Mihray Açam'nın aşnısı edip kumalınıp onu hakar etler sen. Mihray Açam bu elemler geçti yanmay. Senden acıraşmakçı bu etipti. Sana dep koyay aka. Sen her kaç izlesen mu? Hem de Mihray Açam'daki yeni birini tapamaysan. Sen bilmeysen. Anam yetip kalan neçe aydın beri o anamla öz kızdakili yakışık ağırdı. Ağladın haber aldı. Günde neçe kettim telefon kılıp uçur yollam onun ehvalını sorup durdu. Hatta sen onunla şuncilik yüzsüzlük kısamı o yeni gelip anamın ağladın haber ilavadıdı. Aka, sen bu şunda yakışık ayalığa erişken adın hoşçal bulmak diyor yeni onunla yüzsüzlük kıpsan. Bunda kısa, bizden müşkünge koygan şu dadımızdı mı iş müşken bulmam sen akka. Bizi geçirmesen meyli, likin mikroya açamgı bunda yüzsüzlük kısa bulmaydı akka. Ben bu işlerden haber deyipli anam bilen mikroya açamdan toz işlerine karmazdın, yeniğe geldim. Kalgan işlerine özüm oylaşıp kagay sen. Likin sana da koyay, bu dünyada seni anamdan kasılı en yakış gördüğün ayam mikroya açam. Şunu bilsenle buldu. Ayzıba sözüdün toxtagan çağda gözlerimden tökülgen yaşlar appaq köngülümün yaqısını Allah qaçan soğ içilgandek vil qılıp boğaydı. Sanlam jürüm. İşkimiz xeli uzun sükut turgandan keyin Ayzıba qarab tebessüm qılıp ornumda durdum. Nege aka? Ayzıba hayranlıq ilkide man qarab tikildi. Nege olatdı? Onunun kışığı. Mihray Açam'nın yeniği bağlamdı. Barımen. Elbette barımen. Avhal anamla körü olay. Ondan Mihray'nın yeniği baksam mı? Keçikmeymen. Ayzıba işkimiz çoğun yolu çıkıp maşini tosup anamın yeniği karab yanıp gettim. Aka, anamı amalda dili renciydiğen geplerini kımısınız. Onunsız mı 15 yıldan beri icran odi onun yürgünü köydürüp kavap kıp oldu. Hem de onun dert tartıkçılığı yok aka. Belki onu köyürüp tunayamazsınız mümkün. Şunu onundan siz benim anam mı diyendek suallarını sormuşsunuz aka. Dedi Ayzıba, işkimiz maşinden çöp ulanın öyüge kırışımızın aldı da. Hatırcan bulan sanlım. Siz oylagandak işle herkes yüzbe miydi? Ben hemini düşündüm. Min o anam, dünyadaki en uluğ anam. Ben kirin işim için tartkalarım gazi. Bir erkek acizlığa, bir işle bir yaş gerek acizlığa tayin etmez. Ben şundak dep Ayzıba'nı hatırcam kılgandan keyin Ayzıba beni iki kavatlık kılıp selingan hajamatlık bir daçığa başlap kirdi. Şu tapta yürüküm seginişten peyda bolgan hararetti köygendek bolup bu otnu öçireleydigan otnun yenigi berişki aldırap düpildep soqmaq deydi. Ayzıba beni başlap kapkaranlı bir öyge elip kirdi. Hava tanışı güçten bir kıl salkın şamal çıkot attı. Karvatta bana tolu mu tonuş boğan bir sima. Vay, vay, vay can, vay babam. Degen içe enrap yatattı. Asta kademle bilen onun yenik verip kolunu tutup ona tepçe akırdı. Şu bir iğiz gebni dep bulupla öngrep yığılap kettim. Alkınımda küyüp yigilep barmaklarını bir birden ayrı kılıp olmaydıgan şeni verip ketken bir kol huddi minin yürükümü okuşaşla titirem atattı. Kim? Enik okkulup olmaydıgan tolu mu hıra
Әмма маңы толымы тұныш болған бір аваз құлақ түйімді. Құлақ түйімді әмәз, үрек қетімді яңырды. Мен әнімәр, сіздің оғылығыңыз жедім мана. Ішімді ұқшып чықып атқан, бір ашық еқін авазымды болға татты. Әнімәр, қата тұнып қапсыз, мені әнімәр деп оғылым ек. О, шындақ деп бұлыпла. Қолыны алқынымден тартыбіліп, депіз шай яғылықны жүзгейіп олды. Ана, бұ расылы ақам әнуәр шу. Мен оныңға әм әйхаланы етіп болдым. Әмді өзіңіздің үшіріш аңызған хаджеті ек. Сіз ұзақтың бұян оны сейғініп кәген идамыз ма? Оның мәңсігі сүйімішіне, бақырыңызға бесшіне арсыл қып кәген әмәсіме дағыз, ана. Dedi bayıdan beri bir çet mişıldap yığılıp durgan Ayzıba yenimizge kelip. Enver, ketkin balam. Sağ qarğıdak yüzüm yok. Sağ bu halidimni körsetgidek tihıma halim yok. Yığı arlaş çıkıp atkan bu xire avazla şünçilik boş bosumu yürkümnin tınışı bilen kalbini bir yanrak ekin payda qıp atattı. Yok ana! Мен әммеден хабар таптым. Әмді сіздің айырылмаймен. Қоғылып әссіңіз ме еніңізден кетмеймен. Сіз менің алдымда, менің алдымда ешқанда қунақ. Мәліңіз. Анам, еш неме демей, тоқтымай еғылайды. Сәңім, анам мұш алды тұлса, немешкі доқтырқанды ятқызмадыңла. Хәрі, еуруқлық ішеде, көзлерім көрге анамның тұрқы қарап, Yürek bağırım seyirilip gitip atattı. Ana, ben sizin doktorhan kapırma. Öğey oğlumuz sizin davalı çıkıp çıdımıgan basa, ben kıyımını setip basıma sizinle davalı demen. Aka, siz hata çınıp kapsız. Mirkamıl anamını davalı atmağın yeri yok. Doktorhan'dan öğünün şaraiti anamının davalını şıkı yakışı boğalıqı üçün onu öğüde davalı atımız. Her gün mahsus doktorla ben çıkıttım kilip anamı davalı şey beri atıdım. Dedi Ayzıba yığının toktap mağı düşenci verip. Emse anam neymiş ki bunda? Balam, buldu kıl. Anam hırıldap, tolumu boş ağızdı sözlep, minin sözümünü böldü. Bu Allah'ın bana bergen cazası. Ben burunlu ölüp gidettim. Bırak seni bir kettim kürüş. Sana keçir oğlu degen bir eğiz kepni eğitiş üçün muş vakit yaşıp geldim. Anam tolumu teste asta asta sözlep atmakta. Seni gördüm. Arzu yokumu yettim. Beni keçiresem mi bala? Ana bu nime degeniz? Anamın yüzdeki yağlıkını elbitip, levlerge menzimini yaktım. Siz yaşayısız. Tek sakıyıp uzakçı yaşayalaysız. Özünüz dediğiniz o ana. Ben sizge muhtaç. Men üçün yaşan ana. Men sizden hiç kaçan rencip bakmadım. Men sizden bek yakış görmen canım ana. Anamın közlerden akkan bir tamçı kan arlaş yaş menzimge koyuldu. Beni keçirgin oğlum. Men bu ağırıklarla çidiyemedim. Seni taşlap gidiyorum oğlum. Ana, bu ne mi dediğiniz ana? Ben anamın kullarına esildim. Şu taptı gözlerimden toxtuma yaş koyulup atattı. Yürgüm anamdan yeni bir kıtım ayrılıp kalışını sezip atkandı, içip kitip atattı. Anam hiçim diyelmedi. Onun beşimli silaşkı uzduv atkan küşsüz kolları tekı beşimli silmayı turupla peski taşlandı. Yığı zarlar işçire emdeli cembolu şatlıkı çömgen kalbim
anam bilen yeni bir kıtım hoşlaşıkı mecbur bondi. Tuncu kıtımlık ayrılıştın ki anamla tepişki boğa işençim bilen kıyınçlıklarını yanıp anam bilen can bulduğun şu günü oylap hayatı ümit bağlap gelgeydim. Kim mi oylap bakkan? Bu uçuruşuş can buluş bile emez belki mengülük hicran bilen ahırlaşıp kalp yaramını sakaytışının ornuğa tehimi çoğun bir cerahatını kaldırıp koydu. Burun anamın beni taşlap ketkenlikinden ağırınıp, onun neymişki men bilen karı bulmaydıqallıkıga cevap isteydim. Manı emdilikte bu suallarımın cevabı erişip, onun halıdan haber elip, perzentlik burçumda ada kılışkı intilgen çeğimde bolsa, o beni taşlap ketip kaldı. Bir gün bozuma, onun halıdan haber elişimga pürset bemesinden beni yeni bir kıtım taşlap ketip kaldı. Küllerim, Çüş bilen riyallıkmın iskencisi kısılıp, hiyalgı mebdum bulgan halette anamnın meydini uzattım. Sınımnın yığı zarları, yol dışının anam bilen ahırkı püşeyman arlaş koşuluşları. Emmedin bekrek, kadirlikim mikrayının, anam üçün hudu öz kızıgı okşaş kılgan nalıları. Minin yürek tarımını çekidigan, muhabbetnin riyal durmuştaki icranı kaydırgan en tasirlik kartiniz edip. Şu vaqtlarda çoŋqur his qildim ki, men meni söydigan, en yaxşı gördigan bir ayolni mengülük yoqtıp qoydum. Endi men uyundun qilishmigidek söyleydigan yana bir insanni yoqtıp qoyishdan saqlanishim kerak. Uni yanimga qaytirib kelish uchun qo'limdan kelganning hammasini qilishim kerak. Onam ketgandan keyin Mehray mang bir ig'izmi gap qilmadi. Demek menin kılgallarım onun hakikaten eğer kelgenlik enik idi. Onundan keçirim sorab, hemen çöndürüş neydim bosumu, o bana körüşüp, çöndürüş belgedek pürset vermesinden, menden keçiple yürüdü. Şu tariqede, anamın ketip kalgınığımı işke yaptı bolay dedi. Sanlım ayzıba, men üçün arıgı kirip, aran digendim Mehray bilen körüşüp bir pürset yertip verdi. Mehray, Meni keçirgin. Men senin isil kız ikenlikini bilettim. San işinişim, senden orunsuz gümallanı kılmasılgım gerek idi. Mehray bilen körüşüpla onundan keçirim soruşka aldırdım. Bırak senden mi ötken yer ba? Hemme ahvallanı man eğitişim, men de yuşurmasılgım gerek idi. Eğer sen burullu man hemme rastgevim diyen bosan, Men mi senden orunsuz gümallanı kımığan bulandım. Şu küllerde kançilik azap tartkallıkımdan bilmeysen Mehray. Sen digerlikim üçün kapı bulma. Sen burun deydin o. Sen digenge yürekten çıkıdı. Meni bundinkin sen de çakırı be. Er bilen ayalının farkı bozsun de. Meni düşendirgüsü yok demsiz Anar. Mehray bir pes cimcit ultırıp etkendiği için köz yaşları bilen gep başladı. Bırak ben anınızıza kayıtıp kaydı verdi belgin. Onun üstüge onu öz anamda gördü hantılsam, kandakımı ağlaşıp yoğunluğum unusam. Siz menden kumanlanıqanlıkınızı bahanı kılıp, hemen mesuliyetini bana ittirip okutulmak için o. Yelik günü deyhsizini beni alğılı kegen okşaydı o da koşal bop gidipti ben. Aslında Aliye bilen körüşkülük ettiken siz emez mi? Ben öğüden çıkıp gidiğim günü etken geplarınız nengi üyesinden çıkmaydı. Köz aldımdılar. Öz sanılım bu okşaş körüdüğün bir kızına azdırgalıkınızı oylasamla sizden kalptik yergen kettimim. Doğru, menden guman nişanızın düşünüşüm mümkün. Bırak gumanlanğınız üç yılla çokum sırtkı karışanız gerek mi deyim? Eğer rastlığı şunda kılınan iş bulsa, acaba bu cihandaki yerden kumallanan ayalla, ayalladın kumallanan erlerinin hemisi sırtkı çıkıp aşını ızlaş gerek mi? Karan Anver, köngül diyen eynekki okşaydı. Bir eynekki malum sebeplerden çak gitip kalsa, her kan çıkıp mı çak etken uğruna ısıge kaydıralışınız mümkün emez. Yemlap koyduğunuz mu dahili? Bırak, Bu aynak
burun kıdak burun çap kulağa en de berdaşlık verilmeydi. Çünkü bu yerge ketken dezlan sakayışı mümkün emez. Oya bir, eğer ben rastlı sizge okşayış talağa karıgan bir gece sırpta konup öyge kırmige bulsam, siz beni her kanç yakış görsünüz mü? Hazır kıdak udulumda oldurup sözlerimle ağlar mıydınız? Ya, ya, bunda kılışınız mümkün emez. Çünkü sizin gümanınızı kul bulup kılan işleriniz Allah kacan bunda kılamaydı kalıqınızı ispatlap buldu. Endi buldu kılaylı Enver. Beni zorlama. Ben o öyden çıkıp gitken şu günüyle kaydı görüşünü oylap bakmağa. Hatırcan bulun. Er kişi adlıq sizdek buluduğun bulsa endi herkes ergi değmeyme. Mama hemra buluduğunga muşu balan bulsulu kubaya. Allah bana bu perzentini ömür bilen bir dağılı bulsa, onun kelgüsü için varlıkla nokur bankalış karası ben. Aslında sizden görüşmeyi degen idim. Bırak muşu günlerde izilip gitip atkanlığınızı görüp, ahır katım görüşüp, cevabını öz ağzım bilen bir veçine layık taptım. Mehra'yı köz yaşlarını sürtüp, orundan turuş kıtım şeldi. Ya külüşümle, ya yığılışımla bilenmeyi, Mehra'nın kolu ısılgınımca, kamlaşmadan külkemle külüp, onu cayığa oturguzdum. Mehra'yı, hem de benim sözümden anlat bakın. Sana desem, o günü sen açıklanıp, şundak dep koygan. Bu model, yelik uğrulsuz gümanımdan sebebidin. Senden üç oğlu mendep kılgan gepleşim. Yelik günü keş, öyge kırmaya işin desek. O günü men, Aliye'nin kışı demez, Perhat'nın kışı da. Şu Perhat'nın kışı da kondu. İşenli sen verip, onanızı sorup baksan oldu. Sen Perhat'nın obdan tonuysan o. Okuşmazlık tüyüde Mehra'yı. Hem de men bilen öyü kaytkın. Balımızın işkimiz tan bakaylı. Aç çıkanı paylamay, onu dadısız kılıp koymayın yine. Ha, obdan tonuyma, o Perhat. O siz bilen bir tüyüşükü seydiğen yakın ahiyiniz. Siz neyimdi sonuç şunluğu makul deydi. Oralaştırıp boğan siz haqaçan. Guaqlıq sorunumu men öyden çıkıp ketken günün ertsili keşkurun Aliye'nin koltuklap mağallıqınızı öz gözü bilen kömügen bulsam mı birgen? Bu geplarınız bilen küçük balını aldana ını ver. Mehra'yı yeni oranından durup ketiş gitem geldi. Mehra'yı Mehra'yı Kadirlikim gipimini anlasan çö. Men rastlısın aldım idim. Yeni onun koluğu esildim. Zadı kandakıysan bana işinsen. Nime desen şunu kılay. Bunda kılmığın. Aliye bilen aramızda rastlı sen oylığan dek. İş kandak iş yok. Kandak kılsam işini sen de kuyun deki. Mehra'yı arkaya örülüp, soğuk külüp koydu. Makul. Ondan da Aliye ertelik idaredeki hizmettaşlarımdan aldı da, bana Enver işkimizden aramızda hiç kandak münasebet yok deyip guvaklık bensin. Kandak, o şunla kılalamdı. Eğer rastlı şunla kılalısınız, ben siz bilen birgü kaytımen. Sizden paklıkanızı işinime. Mehra'yı oranına gelip oldurdu. Aramızın yerine sükut bastı. Aliye bilen aramızda eşkandak bir münasebet yoktuysa, onunla ayalımı menin paklıkını ispatlap bereyim de eğiz aşmakın asan mı? Onun üstüge hizmettaşlarının aldıdılar. O toykınmıgan tuysa. Bundak yapma kandak mı hizmettaşlarının aldı da eğit alısın. Bana emdilikte ayalımdan üç alımın de beşimi bala teri valgan da kılattım. Kılanmayısın şunak mı? Mehra'yı yeni oranından turu aldı. Kılanmaydı kalıqınızını bilettim. Bırak yenili de bakım geldi. Çünkü sizden menden pürsat bəymedi de ağır nişanızdın. Korskumdaki balamın şu sebeplik dadısız kilişiğe sebep karpıp kiliştim. Ensirgen idim. Mehra'yı, sen mi beni tarı yolda kıstamağın? Aliye bile aramızda rastla hiç kandakış yok. Sen çokum Aliye öz guvalıq beriş gerek de turvasan, Aliye'n çakırıp gidi. Lekin... İdaran demez. Halirak bir çaydı olsun. Ben yeni ornumdan durup Mehra'yı esildim.
bunda cahillik kılmagan. Anıver, men şunda kılgısı bademsiz. Bırak Aliye, hizmet başlarımdan hemisige Anıver akka beni yakış gördü. O Mihray acamdan acırışıp, men bilen toyu kıladı dep gep tarkıtıp yürüptü. O hizmet başlarımdan aldıdı şundakta kuvahlık bəmizse, men bu kütne iğvalanı kandakta isuhtur men. İri talağa karısı mı, kıylılı kığan gorursuz ayal digen namlı kandak götürüp yürümen. Kılanmaydıgan bulsanız kılanmaymadan. Men sizden rencimeyme. Sot kusumgan ərzimni anınızın vapat sebeplik kaytırvağan idim. Vaxtın sizini oylaşıp kayta ərz sunmaymen. Bırak minan teginimni kılanmışsanız, çıraylıq acırışıp kesekli buldu. Mihray sözüm tügütüp, kolumni silkirtip, cevabımını kütmestilla sırtkı karak buldu. Mihray... Men onun keyneden yugurup çıkıp, yeni koluğu esildim. Men Aliye'nin kılgallarından habersizken men, degin ondaki olsun, men Aliye bilen sözleşey. O aramız yüzbemigen, hem yüzberşi mümkün olmağa işler üçün köpçülüknen aldı da çokum guvalık versin. Ha. Mihray külüp koydu. Emsi men kettim. Nege? Aliye'nin iş tüyüken mümkün alakalı şeyli. Mihray şundak da koyup, kitip kaldı. Mihray'ın diğerlerine hiç işengim gelmedi. Çünkü ben Aliye'ni bundak yalgancı kız deyip hesaplamaydım. Benim nezirimdeki Aliye, ah gönül, sadda, samimi hem güdek bir kız idi. Onun kolunun bunca çok yalgancılıklarına kılıç kemmeydi. Keç kirşini kütmesliyle Aliye'ye telefon kılıp körüşünü eğittim. Onun iştikli koşuldu. Onun bilen körşülüğü oranına karab kitabında Mihray'ı bana telefon kılıp oyunu kalgalı kılıp. Aliye'nin hatalık için köpçülükle olduğunu onu resmi kılıp kelgüsü bəxtigi oltırıp koyuşunu halamaydı kalı kılıp. Şuna onun bile yalğız körşülü kalı kılıp. Bulanı Aliye bilen özü alakılışıp uxturdu kalı kılıp. Minin onun bilen emdi körşmeslikimi etdi. Bırak ben Mihray'ın etkallarının kandak iş işgellikini biliş hem Aliye işkimizin, sözlerimizin, Mihray'ın aldığı işki kıl bulup gelişinin sakılmış üçün yenili Aliye bilen körüşülüğe oranlı gelip onun gelişini sakılmıyor. Aliye bilen körüşüple onunla Mihray'ın idaresi etkan ilk sözünde bundak gelişinin sebebini sordu. Bırak Aliye kettilik bilen özünün bundak yap kılmak Allah'ını. Bu gepne Aliye işkimizin koltuklu şüphe tatkallıkımızın körgelerinin tatkallıkını eğitip özünü akladı. Karganda rastlı Mihray hata düşünüp kalganda akladı. Şunun bilen gepni odunla məxsidim götkep Mihray'nın paklıqını menin onundan orulsuz guman kılganlıqımını. Şu sebeplik Aliye'nin orulsuz avar kılganlıqlarım üçün keçürüm soraydı kılganlıqımını eğitip Mihray'nın bana tek hiç işenine yok kılganlıqını. Şun onun men üçün bir Mihray'a hakiki akvallarına da guvaqlıq verişini ötündüm. Anwar aka, mağın dağın vədiniz isiğinizde bağdı ha? Dedi Aliye minin sözlerimini anlayan deyken, intayın düşünüksüz kıyap etdi. Qaysı vədəmle deysiz sanlar? Eylika vədiniz ne? Navadi Mihray acamdan acırışıp gitip kalsanız, men birinci bulup oylaşıştı oğrısı ki vədinizin deymen. Elbette isimli basınlar. Bırak hazır hem işle aydanışıp oldu. Hem de Mihray'dan ayrılışım mümkün emez. Emdi beni hiç kandak bir köş Mihray'dan ayrılamaydı. Siz mi emdi o verilen unutup gittin sana? Şu tatta, hissiyatımı kul bulup, kılgan akılsızlıklarım için sizin aldığınızda mı, hıcıllıktan üzümlü koyduğun yer tapanmamadı ben. İnsanızda bu usulü yakışı bu akka. Aliye şundak deyip soğuk külüp koydu. Bu sizge nem buldu sanırım. Aliye'nin bu külküsüge kandaktır bir mena yuşurumgandek onun hayranlık nezirde karab ağzımını içip turupla kaldı. İşleme aka, siz hatırcan bulun. Ben çok Mihray acamdan görüşüp hemme ehvallani bir mi bir bayan kılıp sizini aklaymen. Aliye'nin sözlerden köngüm tınğandek bulup hatırcanlık işi de eğir bir tınvetken neyken öyge karabmandı. Lekin neymiş kiken öyge kaytıp kegen neyken Aliye'nin ilgi sualı bilen soğuk külküsü bir sır yoşunu vağandak tolu hiyal kılıp yetip hatırcan uklayanmay ertsi tanlı atkızıpla Mihray'a telefon kılıp
onun Aliya bilen görüşken, görüşmegenlikini sorap bakmakçı oldum. Bırak, Mihray minin telefonunu zahadlı algıl olmadı. Amalsız o hizmetki menin boğuca berip buluşunu niyet kılıp, onun atanısına öyü karap mağdı. Bu ebleh! Bir çette doğuluyup saklap yürüp, Mihray dervazının çıkışıga, onun yeniği yügürüp berişimi tekken, kattık testek serbistin, sen türlüp ketkil taslı kaldın.